Pucak karya melaspas, mupuk pedagingan, ngenteg linggih saha piodalan ring Pura Dalem Tasik Segara, Banjar Yeh Kuning, Desa Yeh Kuning, Jembrana, kamargiang ring tanggal 22 Desember warsa 2018. Pucak karya kamargiang ring purnama kapitu, sane kamiletin panyatusan krama Hindu. Manggala Prawataka Nyoman Sadia maosang, dudonan pamargin karya melaspas mupuk pedagingan ngenteg linggih lan piodalan sampun kakawitin saking tanggal 11 Desember warsa 2018. Majalaran antuk matur piuning ring parahyangan, saha nuasin makarya wangunan. Ring tanggal 18 Desember, kamargiang upacara mapepada, makarya ulam caru, antuk ring tanggal 19 Desember kamargiang pecaruan, melaspas saha mendem pedagingan. Ring tanggal 20 Desember, dudonan karya kalanturang antuk matur piuning saha nunas tirta ring 91 kahyangan jagat. Pucak karya sane nepet sareng purnama kapitu kadulurin antuk ngayab caru tapak siti, Ida Betara tedun, mapurwa daksina, pawintenan pamangku, nyenuk lan makebat daun wiadin mendem pula kerti. Ring kalih punika katur sesolahan rejang wiadin baris. Pucak karya kapuput antuk Ida Empu Griya Juwuk Manis miwah Ida Pedanda Griya Ketugtug. Tiosan karauhin antuk panyatusan krama Hindu Bali, pucak karya taler karauhin antuk krama Hindu saking Jawa. Nyoman Sadia ngwewehin karya puniki wantah mapaiketan sareng sampun puputnyane pawangunan Pura Dalem Tasik Segara, sane kakaryanin antuk maundagan ngawit warsa 2008 sane sampun lintang. Makudang-kudang palinggih suci ring pura punika, minakadi palinggih Ratu Gede Nusa, Ratu Kidul, Ratu Lingsir, Ratu Nyoman, Padmasana, saha palinggih Ida Betara Dalem Tasik Segara. Pura puniki sane madue paiketan sareng Pura Dalem Peed Nusa Penida wantah kawangun daweg warsa 1975, marupa palinggih turus lumbung. Madasar antuk srada bakti majeng Ida Betara, saha Ida Betara sih masueca raris katangiang wangunan pura ring genah sane jimbaripun limang ara. Pura Dalem Tasik Segara pinaka pura swagina sane kaempon para bendiga wiadin krama irika sane akehipun 28 KK. Tiosan katujuang sajeroning ngentegang linggih saha kasucian pura, majalaran antuk karya puniki Ida Sang Hyang Widi Wasa wiadin sesuunan sami kaptiang sueca ledang ngicen karahayuan saha kasukertan jagat. Sang Yajamana puniki wantah Ida Sri Empu Juwuk Manis, Kabupaten Jembrana. Ragane malinggih ring Juwuk Manis. Lantasan di dalam hal niki titiang prasida antuk nglaksanayang. Asampuniki mangda sida ledang Ida Betara taler nyurianin damuh sareng sami mangda prasida rahayu rahajeng. Boya ja titiang puniki pangempon, saluiring sajebag Bali puniki yening prasida ragane tangkil wantah titiang nyuksemayang. Sida ledang puniki titiang ngampurayang di dalam pelaksanaan puniki. Kepala Desa Yeh Kuning, Ketut Widi, nyanggra becik agengnyane pikedeh krama pangempon sane sampun prasida nglaksanayang pawangunan wiadin karya sane madasar antuk semangat ngayah. Dane ngaptiang mangda krama pangempon prasida nincapang srada bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, wiadin Ida sesuunan sami sane malinggih ring Pura Dalem Tasik Segara. Yen cara napi pangempon nika terdiri daripada nelayan dan pribadi-pribadi nika. Nah, untuk itu, kita diberi waktu pada tanggal 22 niki hari purnama nika untuk ngenteg linggih. Nah, mangkin kalaksanayang sareng pangempon. Nah, dumugi dalam keadaan kepercayaan kita seperti niki agar bisa menyikapi daripada nelayan itu untuk ngelestarikan ragan dados nelayan nika. Bakti panganyar wiadin panyineban karya, maralina daksina, jagi kamargiang ring tanggal 24 Desember warsa 2018. Anggara Tanah, Bali TV.